Misión roky, nave zona de San Juan Nepomuceno. ¿Cuál la? Ay, ay. Del cielo cayó el, la, La bendita lluvia. agua. Ahí se ve que Y loco. Y el areguasu casero, o sea. Oky hína ja'úta la ipýre okéva. Se deposita ja'u, se deposita. Apenas mi lechuga, oĩmbaite. Vori vori de gallina casera, ryguasu casero. Vori omba'e castellano. Fideo. Fideo. Vori vori. Vori vori.